teha õhupallistigu, tuleb õhupall pumpata peaaegu täis, otsast jätta umbes 3-4 cm täis pumpimata ruumi. Alustuseks tuleb teha teole pea ja selleks võtame umbes 3 sõrme laiuse. Väikese palli keerame 3 korda. Ja nüüd võtame umbes 25 cm pikkuse vorsti. Keerame siin ka 3 korda. Ja oma vahel kokku see sõlmekoht ja see pall. Nüüd selleks, et see teo esimene osa väga kergelt lahti ei läheks, võiks selle teo pea siis vahelt läbi ja siia tagasi. See on selline lukustav sõlm. Nüüd palli piistades saame me selle õhu viia siia ülesse. Ja nüüd ei ole muud, kui hakata kerima teo koda. Selleks tuleb palli hästi tihtalt kokku suruda. Katsuda niimoodi, et ei jää siia mingisugust õhu vahet. Ja siis pistada siia vahepalli vahele. Ja tigu ongi valmis.